Lo ujinga kule bhagla igama lakhe ngusisi Zusange, umfazi woonyawuza, kwaye uthi akazithandabuzi ukuba walotyolwa ngoonyawuza, uthandiwe ngoonyawuza. Usisi Zusange kuthiwa wendele apha kwindawo yaseMdeni, eBhofolo, emaHezeni kwaliphondo leMpuma Kapa. Uthi yena uzibona engumama wevangeli ophethe ungqo wevangeli, kwaye abantu abangoomama abasanda ukutshata bangafunda lukhulu apha kuye. Uthi abantu abangoomama mabajonge kuye, yena uzibona ingumzekelo omhle womama ondilisekileyo nonesidima. Uthi uwatsho la mazwi ke phofu incwadi yomzekeliso chapter 31 kwizibhalo ezingcwele, umfazi onesidima. Uthi xa ungumfazi onesidima awulwatyuzi, intliziyo yakho ayilwatyuzi, awuzenzi okuziintloni, qhoqhoqho usoloko uziquthile, unonelela umthetho kandikhoyo. Usisi Zusange uthi ucela ukubona oomakoti balapha e-CNBC ababale ukuba bangaphi. Uza kumane esindleka iingqungquthela noomakoti, ebafundisa oomakoti ukuba babaphathe njani amadoda abo ukwenzele bahlale emtshatweni. Uthi uyazazi ukuba angangamkeleki kubantu abangoosisi. Abantu abangoosisi abaninzi angathi xa segqitha kuba bathi mncim. Kaloku abantu abangoosisi they compete with each other, loo nto idaliwe. Ude athi lo sisi awukwazi ukuthi ungumakoti amaqhekeza akho abe esemoyeni. Uthini ngesidima sendoda yakho? Uthi zezinye zeengongoma aza kube ecancatha kuzo kwingqungquthela, aza kuthi ayisindleke noomakoti. Simncoma ukufa thina usisi Zusange, kwaye sithi abantu baseMdeni bebenofunda lukhulu kuye, kwaye oonyawuza babona apha kulo mama. Igama lakhe phofu lakowabo lesazisi kuthiwa nguNontobeko. Kwiindaba ze-CNBC apha kuChannel 841, elam igama ndingumani ngoThembeka Matyala Enciniba, ndiseMdeni kwindawo yaseBhofolo emagezeni kwaliphondo leMpuma Kapa, ndizokuncoma usisi Zusange.